Haino hailam sogo khajani takuk tai bukhuk songrong no somung channel tini khe tui phaijau ka chicken piyaj pokobai khlai chana hnai chicken no phaidi ingka ni video pa esak jor tikhe norok nai tongdi chicken no bhaike song kothok ke nailayana nahade angoro piyaj na kha 500 gram tongoro piyaj joto no obo khugoi sui hele bainai nahadi joto no hele baike ang piyaj no ta chicken bo kaham kai suina kha chicken oro 1 kg tongo bono bokha bwskai tongo tabo songnai karayo thok rekha thok tungkha ba ang dalchini rekha tai elachi long gulmoris kisa roi bahai motom phaimani yagulo ang piyaj thaise helep jagri rekha o piyaj no kisa chakchi khlainai tabuk brown color kisa khlain ta karak na hadi chakchi kisang kha o jorao ang tabuk risum hasing mosok thang huljak no rei rekha obono bo kaham kai koloi tabuk risum hasing mosok thang gothang bahai rohnai bono bahai na chakchi kai yok nai bahai kai na hadi chakchi kha o jorao ang hor bo tabuk kom khlai rei sinai ompore kai powder mosla sinai pulia sotui rekha ompore mosoguri rekha tarpore doina powder rekha tarpore jira powder amon pore khai kashmiri mosoguri no bo kisari rekha tabuk kaham kai kolnai guri mosla hangenge thokutung nama baino bajangi thango bono bagai tabuk o jorao ang tomato thaitam kluk tongmanoro kuchi ke helebai rekha tomato no bo tabuk kolirenai tomato no golirenai tabuk tomato rekha ke ang tamoriya khungke somriya kho tomato rebai mani yagulo som rekha kai tomato golibo tatino ang som 2 চামচ rekha tabuk kolnai tabuk som roi tomato no kolei kisa norom renai tomato no nahadi tomato kisa goli haike o jorao piyaj rinai piyaj bai baksa no tomato taisa kolja khangka goli thana bagai nahadi mo haike koli rebai sinai motom si jip ngi tongkha piyaj bahai ekdom obo haike rebai kha koloi o jorao tabuk haina hai piyaj bo norom khaba chicken ready sinai chicken no tabuk chicken no bahai no koloi bebang no koloi mosla tai piyaj ro bai jotono bolbai nai obo haike noro waispa no chada chakha ekdom kothok piyaj bokobai khaisa khe belai no motom mungei tongo muithogo hotel longni hai ngei tongo motomoi abon bagi tabuk koli bakha tabuk jotono buli kol bakha ta kholobai risinai kholobai haina hai kolphinai kaisa norong thani koimung norok jodi na ani channel katalang tongkhai norok ani channel subscribe khai di ta ani video no like di ta share khai di nongni friends ta family rong no asuk no hambai nahadi koli kholobai romani yagulo khulogoi naikha ke butui nongkhorka tabo haina hai taisa kholobai riphinai kholobai rei nahadi khulokpi ka hangkai tebo butui nongkhorka o butui baino muphunai abo chicken ni piyaj ni bebak tomato rong ni oro butui nongkhor bai ke obono tabuk phoranai muphunai chicken obo baino ahike no kokolo kholobo kai no muphun bai sinai chicken no tabo haina hai kholob riphinai haina hai khulokol phinai nahadi butui ranai thangka mungkha tabu gorom mosla ki sari risinai tabo hor off khai rekha hanga kai ob butui ekdom kara nangi thanai tabo koloi hor off khai risinai kol bai kha jotono nahadi bwsuk gon ongoi thangka chicken rok mun bai kha tar piyaj rok jotono gole bai kha tabo o jorao doina blai ki sari renai ang doina blai ri rekha doina blai roi ang 5 minute kholobai tongkha tabo koloi bono chasinai janani kha chaimang kha nahadi khakhayo norok buji mangkhnanai asuk no hambai।